Selanjutnya kita akan mendengarkan sambutan dari Ketua Si Raja Nabarat 2020-2023. Kami persilakan ito kami, Doktorandus Saur Hutabarat. Horas ma di hita sude. Horas. Parjolo sahali tapasahat mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, ala asi dohot holong ni rohana, boi marpungu hita sadari on di bagasan las ni roha. Na paduahon, mauliate tu panitia di waktu, di gogo dohot di pingkiran. Na patoluhon, mauliate di damang dainang di haroromuna di pestanta on. Na paopathon, hali nai hupasahat hami mauliate tu sude donatur nang marompuompu marhite kupon. Mauliate khusus tu seksi dana na dipimpin Amang Robert Ahui Hutabarat, na so hea putus semangat nasida papunguhon dana. Tepuk tangan jo tu Robert Ahui. Na paduahon, khusus tu Amang Sintua Ido Hutabarat, Inang boru Sidabutar, ala dilean nasida do jabuna, disi hita marpungu marrapot, ndang holan jabu, dohot do sipanganon dohot siinumon. Mauliate ma tu Amang Ido Hutabarat. Di tingki pandemi, tapatupa do papungu dana tu seniman Hutabarat. Ala ndang boi halahi marmusik, ala ndang adong pesta, tutup do kafe. Jadi mauliate ma di sude partisipasi. Jala di tingki pandemi, tajalo do bantuan sian Kementerian Sosial, i ma ala ni akses halak lae Inspektur Jenderal Polisi Erwin Tobing dohot ito Dewi Hutabarat. Mauliate ma di lae dohot ito. Terjadi do tragedi di taon na salpu, ditembak si Sambo Brigadir Yosua Hutabarat, las mate disi. Tapapungu do dana asa adong sibaenon natuatua ni Yosua Hutabarat ro sian Jambi tu Jakarta on menghadiri sidang pengadilan. Mauliate ma di sude donatur. Jala ingkon dohononku do marsadasada, partingkian do on tu Hutabarat Lawyers. Ndang holan dana disumbang nasida, dohot do pemikiran di bidang hukum untuk menegakkan keadilan. Jadi mangido izin au asa sadasada hugoari Lawyer Hutabarat. Parjolo, i ma Amang P.O. Hutabarat, Asido Hutabarat, Samuel Hutabarat, Haris Hutabarat, Sadan Hutabarat, Yosep Hutabarat, Richard Hutabarat, Yan Sangapan Hutabarat, T.H. Hutabarat sian Lampung, Ramos Hutabarat sian Jambi, Agustin Hutabarat, Christian Hutabarat, Loli Hutabarat, Veronica Hutabarat, Sarah Hutabarat, Ferdinandus Hutabarat, Niko Hutabarat, Chandra Hutabarat, Tia Maria Hutabarat, Minardo Hutabarat, Ariel Hutabarat, Yohanes Hutabarat. Hebat benar potensi Hutabarat di bidang hukum. Jadi, ada kekuatan yang tidak terlihat, tetapi ketika terjadi peristiwa pembunuhan Yosua Hutabarat, semua muncul dengan kehebatannya. Puji Tuhan. Sadari on adong dua istimewa di pestanta on. Na parjolo i ma adong ende na imbaru, ende Si Raja Nabarat. Ende on gabe ende alternatif yang memperkaya ende naung adong. I ma jo parjolo istimewa. Na paduahon, ndang holan pelantikan Si Raja Nabarat se-Jabodetabek. Tetap untuk pertama kali punguan Hutabarat dan boru se-Indonesia dilantik di gedung ini. Adalah kehormatan bagi Si Raja Nabarat se-Jabodetabek menjadi tuan rumah. Last but not least, mauliate tu MGH, Moms Gaul Hutabarat. Hidup Moms, boti ma hata on. Inilah satu-satunya organ di dalam tubuh Si Raja Nabarat Jabodetabek yang dinamis, terus beraktivitas tanpa berkeputusan. Jadi, hutitip hami do on tu pengurus na imbaru, unang lupa hamu tu Moms Gaul. Boha ma Moms, bergaul muse, ndang be da. Jadi, kita bersyukur bahwa gedung ini memang memenuhi syarat untuk jumlah kita yang mengagumkan. Horas ma jala gabe. Tepuk tangan sekali lagi buat lae saya, Saur Hutabarat.